Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳтәыла ауааԥсыра афымца алашара аҟамзаара иацу апроблемақәа жәпакы рызцәырҵит. Афымца мчада аанхара аси аҵааи зцу амшқәа рзы ԥышәарак иаҩызахеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны афымца алашара графикла идырцәаӡом. Афымца еихшарҭақәа рҿы ақәыӷәӷәарақәа аныҳаракхалак, ҭыԥқәак рҿы уи ырцәатәхоит. Убри азоуп ауааԥсыра ргәырҽанӡамкәа афымца алашарада изаанхо. Мы вынуждены, чтобы сберечь оборудование подстанции, чтобы не допустить более серьёзных последствий, когда наши люди могут остаться на этих участках без света в случае аварии, подобной той, которая была на Сухум-1, на очень длительный промежуток времени, мы вынуждены по нагрузкам обесточивать население, что вызывает крайние неудобства. Кроме того, хочу добавить, что какой-то определённый график выработать в таких условиях не представляется возможным. Возмущение наших потребителей, оно справедливое. К большому сожалению, мы сегодня не можем дать точного прогноза, назвать точную дату, когда мы выровняем ситуацию. Это связано со многими факторами. Амаининг азы амыругақәа ралкаареи раҿыхреи рзы аусурақәа мҩаԥысуеит, аха ус шакәугьы, афымца алашара ахархәара аамҭак азы иагхар, нас арбагақәа дырҩегь ирыцлоит. Иахьазы афымца мчы ахархәара еиҳахеит амаининги иҟалаз ахьҭақәа инарымаданы ауааԥсыра иаҿаркыз еиуеиԥшым арԥхагақәа ирыхҟьаны. Амаинерцәа рус аанкылараҿы аусмҩаԥгатәқәа еиҳагьы ирӷәӷәатәуп ҳәа азгәеиҭеит Михаил Лагәуа. Начиная от границы, продолжая внесением изменений в законодательство, выработкой чёткого механизма работы, задействование таких структур, как Энергосбыт, с обеспечением соответствующей техникой, людьми, которые 24 часа в сутки должны над этим работать. Но и сегодня мы не будем сидеть сложа руки. И по городу Сухум, Беслан Фёдорович, и по всем другим районам мы будем работать. Мы будем иногда даже сверх, наверное, нашего функционала, скажем так, действовать, без всяких исключений. И будет дано поручение всем руководителям на местах отрезать так, выводить из строя оборудование так, чтобы подключиться было большой проблемой. Очень радует поддержка в этом плане глав администраций сёл, посёлков и правоохранительных органов. Она, безусловно, неоценима. Аиԥылара иалахәыз Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иазгәеиҭеит амаинерцәа рызҵаара аганахьала ахадара ҟәшақәа русзуҩцәа дҵас ишрыҭо, аҳҭнықалақь аҿы иҟоу қьырала ирыҭо обиектқәа рҿы амаининг азы амыругақәа рықәыргылара аанкылареи уаҟа афермақәа реиҿкаара алмыршареи хылаԥшра арҭаларц. Аҳҭнықалақь ахада иҳәеит афымца алашара азҵаара аӡбараҿы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәеи дареи русеицура ишазыхиоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.